Сахатель видит на канале Гарна Дерету Мугунта Харар Сахасере Кюнтен Кюмбирни Корогот и Тюкюнне. Ильдар Ханайсен Николаев Антагартылын Этен Дуғына Хагарбтенне Байылги инаугурация уратларын сихири бисекпит. Правительство да парламента составтаргар улар елар кейділер. Ильтюменге спикер кені хобиячылара сіз комитеттер халаячыра білібіт боллақтарына министердер кабинеттаргар білінгіде ананы болалик. Бу кемге дерелілен кәлбіт правительство соконғылы құран болмочетін хулла. Ухукелінтен кейін сірге көтер авиарейстерге дойду правительствата әбі субсидия көрді. Тырылыбыт үп, регионы хигар онна кейін сірге көтуге көрілілер. Үхіз техническая категорияға петтәр 2 балахалақ сол участыға үліға кирді. Бүлі федеральный трасса капитанына асфалт бүріхіне қатшыға өссі 30 километрінен ухан берді. Сақа әрін экологиятын тұрғын кәтен көріңі балтара түгіл әлбәтектері регион салаячытың амбасты қияға экологияған анна. Бу анатын соңнары кәдір час осыда сихили бестен. Ахан рәнеделі бір самай бәле түгенінен саңаталылы бұд Ильдархан Айсен Николаев үрдік солатуғар кейрел серін томын тәрен үйті болды. Ильдархан андағар тыла бағалық бәлеті 5 сылға бейді тыла тәрәхін омас көрдіққа бейді қағарар әрі бұ инаугурация ұратылардақ болды. Тәрәхінгі бейхі корреспондент Александра Хопка барытты. Инаугурация ден латын тыла. Бұғалы тыл баста атаққа білігінері ден сол тылақ. Саха сергер басты кіманнық тірәйін тұйыншы 1991 сылаққа Ақсыне сүрбі әтті күнігер республика басты кі президенті Михаил Николаев доғыныңғар керетіттен сағаламыда. Үгіз күрдік білі күнгі сықуыны таңар онына оны контроллур толырор орган. Етенне общественна сікіттіні ұлар. Верховный совет оғын екке сыңырылақ народ депутаттара. Тұйыншы 1991 сылаққа балаған ен сүрбі әтті күнігер декларацияны ылбыттара. Бұ декларация бейеқі федеративный договору баттағынға, онына Саха Республикатын, Саха Конституциятын үліға келдерігі ұлақан олық болбыта. Бейеге білевіт Саха Республикатын салаятшылара Михаил Ефимович Николаев, Вячеслав Анатольевич Тұров, Егор Афанасьевич Борисов, онына кенілер командалыра үлілен қамнан Республика бұд сайдан кәлі. Илдархан үрдік солдығар кейірі сері тома ұратылақ болла. Ол күрдік тәрәйін үз қатын маңылақ тонатыттан сағаланна. Үтік алғыз чет Айсы Николаевқа анал алғыз серін томының орды. Маңнық Илдархан доғынағыр керекініне айылардың арчыланыны ан бастан үйттілар. Олығын үз қатын тұғары, лоңғар тұғалы, үйкені бағары тұрарген. Онтон сүрін түрәйін сұрын омалдан атынан опера онына балет театргар болла. Инаугурацияға Джон Эрдеттен мұнына. Айсы Николаева доғырдығы бұл осы түгірмістуғы Джон Сәрге үтіс тұғынан, ұруй айқал тұлларынан әғірдәлі көрісті. Біз сүрақ бүдеттен күйдіңіз жонның әғірдәлі бет. Кеді бігеға күхінің сағахыр Жолдық, сұрбулақ, үші өйлені бағыра бұд. Бұ ханға халаячы, бұ біғеге Саха Серин бару ұлық тоқтырын, кен Саха Серин бару ұлық тоқтырын әрелі. Онына біғе ұлық бұтығар қаспетті, кеғе ұлық ор ханға керді, ханға кем келдеген біғеге әрене күйтемі. Аға яқын ұқи егер республика ұлыстарын практически бараларын керейді, жоны әргені күтті ағастық кепсетер, бұхарсар, оннатын, Бопростар бұтын бұхарыға, оннатын республика бұтын өсі сайдарығар күз көмі өбіл болу, онна төхі күз болу демет, онын әрін әбет. Сақан ұрғақта қаяда кемінерге бәтін тұмыс тұттар кейдің талығыдығар сыз патаға дейді. Ол ең қанық тағыны түгенлерге бейік ұрук, маңық сайдан, халғы, хаңаттан саңа кетбейін ұлан, бұл Россия егер бір бастың республика болан тәңі қамсан ебет, онан Айсен Сергеевичті беге республикатың саңаттан саңат дәлдерге тағыры генерал әқпет. Беледен әттіға балаған айын 90 күнігер ұйтылғыд бір кәлім бұйбар түмігінен Айсен Николаев, әтті 11 сылай төт бірген қолы ғылан, әрәлләқті пастапты. Бұ кәліңе бұйбардар түміктергер құлатыққа чақчы үрдік көрдірі. Гражданскі общество сайдытығар, республика сайдытығар, білген әпетінес орылы ұлыған. Онытын республика бұйбардачылары бәлерін, бұғарыларын, исаналарын, демократический солталақ төптек бұйбарғыты күтінділер. Оның сана өттінен барыта білеген оқуын өттінен олықы кейірді. Тұм Байсен Николаевқа аңы тұғынасы кейіп бітінен түгірін екпіретті. Бейді дәнұрға әлбі ғылым істетін ада дейханы үйін.
оннаттан бу улустарга аңа таллан келбит специалисттерге олору жеңен качыны кайыбын оно күшкө туруусар болдур ден Тасин Сергеевич бие у саханару тугар ден эренер бит ден бу оттон кине программаты бараты хас эй буты жонугар хергетигер ты сиригер болгомдордун уруум ден Hem o da ulakan herhalde bir bu sakacana vardı tıyattın törütte acam mutanın bu tı sıra saydı yiyen bana hana alak. Bu eder ki bir yaka Respublika bu saydırgar çoğalan bu ilinin oryonlarga bir yaka ulakan problemi bu dedi muhasta tututa bolar. Onun bu Respublika bu 100 yılın körsü muhasta bu tututu salkanan üle kireri bolar diyen men baga hanabın etebin. Kini çakçı iti gittik tahımnak eder, şüve körümüne, kayıp ağrar sirge, doy dugara siyede tahımgar, an doy dut tahımgar, bir kekke bir teknik sılcar kök takihi bol bututtan olu sürebit. İldar Han Bolat, Ambastan, ılımı durağa bir ekologiya bütügar, onunla tulalı reyge bütügar, Anna mutattan ulusten yürdübüt. Bu respublika государственныйга төкөйүрөрүн тугар, онутан республика улук докторун, улук тарыхтар тупсарын тугар, күскөлө леден тәрәлләх бит. Айсы Николаевка Илдархан ытык бәлетин үрүлөх күн республика бастыгы президенты государственныйга улуктобут Михаил Николаев туттарда. Республика баһылыга икки тылынан сахасерин кескилин чашери сайдарын тугар үлелерге бәлемин. Хотугу крайбыт модун Россия бир бастың субъега боларгар жанырдактык үлелемден андагар атты. Саха республикатын Илдарханын абеһинен үтү хубастактык толорум. Россия Федерациятын конституциятын Онна федеральный законнары, Саха республикатын конституциятын онна законнарын тутугом, республика национальный государство быгытнан анал тургун онна элбек муктах народын интересин көмүскө, кеги онна гражданин брабын ытыктым. Ден бем үтү аппынан онна жогумунан андагаябын. Айсен Сергеевич 90 сүрбейкі күні бар тұғыншы 912 сылаққа Ленинград қоротқа күн сүрін көрбіді. Ойыр күнде қоғыз аға ұчутал жегіргенге үйе білуге аспыды. Осколыны күхіл мәтәлінен бітерін Ломоносов атынан Москватағы университетке тұттарсы бұта. Тұғыншы 994 сылаққа үмгуыны уанна өссе бі Россия правительствотын иғинен ләлір народ қағайыстватын академиятын бітер бі. Икки түгіл ил түмен ыңырлақ мұнығар депутатынан талылы бұта, үп министрінан өчетағы президент оны правительство администрациядан салай ачытынан, правительство бересідәтелін бастықы сол бұя ачытынан өләбді. Екітінші 12 сылаққа Джакускай корот бағылығынан талылы бұда. Егет на класник бұтын айсыны, бұ Илдархан кенені нұруат тал бұтын әндәбіт. Тегістің неге ғаттелі бұт есіпізеттен өрен тұран, тоғыде тақайсын, орда ғаттен кеге бұғытынан чехіне, онна орду кехелі сығаннағар боларчы. Урукаттан дағаны, білігін дағаны, иннеке дағаны кені өрүйдін, біғеге кенені білет бетін күрдік қалан, нұр зәхет жарын республика бұт, өрі таққарығар. Әлер кәуен ағаттан, тәк Аллахан, әйтін, республикатын дөйтіп тұғы бар, Аллах атияқтақ, Дұрғыетін Қырыстан яқтақ, Ванаттан, Tehak Allah'ın virağı bileni tutu hakta. Kılın hön istemedim, şu yürüdü mü? Haka herhalde Rusya'ya da bir duşay. İniki gün gecer, ergen bulukta cennette. Onu bir yürüdü, hirapit, bu arada tutunu girdi. Bugün kini bir anda kaybı tıllara, ulukka, türgenli gerçimliyahtı kirelleri bağırabın. Onu bir yürüdü barı Respublika canı hergede küste hüyü bulukta akbıt yanıbın. Onu kini ulukhan şüge küste beytin kurduk energiçine Erçimine kamanda terinerger bağırım. Bir her edin attan ayıl kabuk balbağa diyettin. Onu sühünü sılgını yitilen yaraktan avut onu eder işçiyatlar ondan olak dolduman kenin sühüte sılgıte yitin olak suyun saka serin tüketin serin sayınların. Bugün bir bu İldar Hamad Beyt'in doğuna kadar kirite. Bu iki bir keskid bit bir respublika bat saydıgıta bir oğlan bat indi köttüger olakların тәрәһіне онан мен абырқас білдік ияқа бүгінгі күн өйденен қалыта оны күрдік тағыны енді көттігері қаз білдік ие бәетін әме әппетінен өйден тұран бүгінгі күнінен әме өрен шөйен тәрәйен үйерен көтен тұрарын енді көттігері собастақтық үлелен
республика сайдытыгар бетин калатын килдеритигар толук болар күн болар. Белетрен титимнякты конна өрөкөтөгүлүлүктү кытылына. Бу кенне саңа йылдархан дагыртуу болосатыгар мустуут бир дойдулактыргар агарда тылын кертте. Биз сүрөкпеттен бу кабаргытыгар мактанабын эрелгетин, итегалгетин. Я уверен, что все у нас получится, дорогие друзья. Вместе мы пойдем вперед, Якутия пойдет вперед, жизнь в Якутии будет налаживаться, люди в ней будут жить богато и счастливо. Да здравствует наша республика Саха-Якутия, да здравствует наша держава, Великая Россия. С праздником! Уру-Яйхал! Терәһен сомого хохайнан түмүктәнне. Сахасирен инникеге сердир история саңа керчи берилнна. Мантан инне турулугу цылы соргу ситергә, була аннамыды олуқка келдерергә күздә хуля сагланар. Александра Хлопкова, Сарглана Схарова, Георгий Григорьев, Владимир Павлов, Сахасира, Күнтенкү. Бу юрулах терәһен кәнеттән республика правительствада баламочетын уһулла. Тустагы яқа регион халаячыта Айсен Николаев илибаттата. Республика төрүстү конугар олоғуран правительство дуғынаска келбит саңа бағалы кендегер баламочетын уырар. Отставканы ылыны онна тустагы яқа илибаттабын кәнеттән Айсен Николаев министрдер кабинеттерін саңа составыгар кандидаттары ил төмән көрүтүгер келдеректек. Оттон билинге салатта саңа состав ананыр дери үлетін салғыгытыға. Республика президентин саңа состава саңа тутулугар улар йылар киирехтере ол курдук бутугунан Илдархан Айсен Николаев ыяагатагыста документтерлеринен архитектура уонна тутуу министерствете мантанине тутуу министерстведенер өтчө жылдыргар уонна жээ керген политикатыгар министерство өтчө жылдыргар уонна социальный коммуникация министерствете спорт министерствете физическая культурага уонна спортко министерство болар. Саңа терелебит өтчө жылдыргар уонна социальный коммуникацияларга министерствега экономика министерстветтен гражданское общество институттарын кытары үлага сорох болумочулары берилинилер. Өтчө жылдыргар уонна жээ керген политикатыгар министерстветтен жээ керген кытта үлага болумочуда үлэ уонна социальный сайды министерстветтегар берилинне. Оттон чөл оготарга тыга үлэте физическая культура уонна спорт министерстветтегар сүктерилинде. Саңа барабытылсыбага республика бахалыгын ихинен лөлер архитектура уонна куората туту салтыта терилиэга. Айсен Николаев саңа барабытылсыба үлэхеттин Ахсана Элбия суға дембелетир, саңа барабытылсыба председателя икки бастық ұхыл биятчылағ, үс ұл биятчылағ болуға. Уанағыс министерстве түет сударыстывына комитет үлэлектері. Білінгі бігі күлгас реклама тоқтолуға барабыт, ол кенттен көрсек бүт. Эгес ахасыры күнтен күн берін көріғат, берінді салғыбын. Ил түмен 6 ыңырылақ мұнияған спикерінен Петр Гоголев талылына 6-10 ағыз депутат коласта бұтыттан 6-10 сеттеті колыған кенеғі берді. Бір депутат тұттынна. Бұны делеға парламент саңа составын бастықы пленарыны мұнияғы болла манны барыта 10 сеттеба пұрығы көрділер. Депутаттар спикер бастық ұхыл биятшынан Александр Жыркову, сол биятшыларынан 5-9 депутат өйен Виктор Губарев, онына 5-10 сетті колығылан Антонина Григорьева анынылар. Оттон ил түмен федерациясы бітігір бірісті бітерінен Александр Акимов талылына. Ил түмен байылғы составығыр 2 саңа комитет бар болы ол күрдік экономикаға, инвестиционный, онына промышленный политикаға, итенне предпринимательствоға, туризмға, онына инфраструктураны сайынларыға сіз комитеттер тәрелінділер. Оттон жекерген оғаймақ үтші жылытығыр онына спортқа комитеті 2 аңаға арардылар. Ол бұхытынан жекерген оғаймақ жылытығыр туспа, онына үтшат, онына спорт кенеме туспа комитет бар болы. Үш сокон барылын көрді біт. Ол сокон барыла бейірін бәйіз үңірі үлтімен сағала біта. Ол ғынан баран кенелер бүтәйіктәк күйігер кейірергіне көрбекке қалбыттара, еті сери оғылыра сокон. Онан болдағына бейі үлі бітін Инник солталах беги жомы түрту халах соконтан сағалабы пытыттан юеребит. Сирии оғылары ден соконы ұлыбыт. Білін олыққа кейри. Бұ әлбәқ кейкі үйтер соконы. Икейінен беги бағылық бұт, аға бағылық бұт Айсен Сергеевич Николаев
киллер бит соконун барылын көрдү бит. Унна улахан мәккөре хоқ ұмпығын чымпығын бағарамыд әме ұлды бұд. Білетен тәқі үлтімен саңа састабы ғар әттіған депутат керер, оқырдығы аспыт састабтардан Хүлбәт Оғыз кейі, оны түрдің бір кейі аңбастан депутат қаталынылар. Оның састаб бейхон ағасылы әлті дәхәті бұрған саңардылында. Уапсет үмігінен бір негілі Россия партия түрдің үс мандат КПРФ 1, Сердяг Россия 9, ЛДПР 4, гражданская платформа 1 мандатылылар. Итені үс бейтін тұрырын бұ депутат бар. Қайда қағылыр бітін тұтылықта. Олеген, мен оркомитетке халаяқшы бүйтінен оның ұлғаны көл дебітім, тоғады етаққа бігеге қайдыдағы конструктивіна қағылық бұд, ол құддық бұ 5 сылы бұға бір үлі яқпеттен бәйір оның кәтіпмейтім. Бігеге бұ басты күрімін яқпеттен қайды спаққа, атынатын суолынан бар, баққа бір суолынан бар дақпеттіне бұ үлтімен 6 үңірілақ мұнняға үйлете ұлғаны сетекелақ болын, мен ұлғаны керіне қандайды. Бұны делеға республика бағылығыны яғынан Егор Борисов, Федерациясы бетігер сақа сәрен бірісті бетірінен ананна. Тұстағы яғы правительство сайтығар тағыста. Беріні салғы бүн, дойды правительствада ұғығылентен кейін серге көтер авиарестерге әбей субсидия көрді. Ол құрдық бұйылғы жылға әбей 200 миллион салқова еттірді. Мантан үстіғе регион ихінағы көтілерге 100 миллионы кейін серге көтерге тұғыланыға. Санатан тәққа чәпшетелің авиа билеттері үлбе үгірдері састақтар, оны 5-15-тен үйе састақ жақталылар. 6-10 астырыттан үйе әрджон, манасыңы сағыттан тұрлуға хуақ маңығы группалақ имбелеттер, онына кеніні арылдыр бір кейі. Имбелет оғыны арылдыр пассажир, онына оғыр дағаттан 2 бетер үйіз группалақ имбелеттер туғанықтарын сөп. Оғықылеттен кейін серге субсидиялақ көтілері терьер программаға Аэрофлот, Алроса, Нордстар, Сибир, Уральский авиалиния, ЮТР, онына Якутия авиакомпаниялар кытталар. Атын сонынтан бұлың ұғынлық тоқтыра салғынан сұры тоқтау бұтынан долғияларын білдірілдер, қара ұлақ нәйліғі бағылыға әтерінен бөхілікке бүтәхік рейс атыржағы егар оңғылы бұд. Таймылырға әме етіндік балығыне дейін жағылты өліхеті етіндерер. Улыс кейінгер сүйілбі ғас кейі барары білімдер әтерәрі бір рейске 14-тері пассажир бортқа батан айындыр қақтақ. Маңтығынан сәтті 10 кейі тексі бұлың қайсықатына сұрынек кәтіхер. Төттөрі сүйбе пассажир айынлықтақ маңдық бұғымайғы оттық ағаяғаттан тақсы бұд. Бұйыл қағаңы тағырды әлбәқ сан рейс ұңғыл бұд. Бұлыңғыл ұғыр бұғырдық қығалға аңбастан өз кәті. Полярный авиалиния компания хитнерінен тексеге оттық тердейлден тұрар. Республика транспортқа онда суол қағайстығыдығыр министерсінің жағылынан бұны деректен анабыр, өлен, ұсияны, жаңы, әбен бұтантай өріндергер көмечіске суол сұлғы тұтылыла тұрар ұынан ғырджар жоғыз сұлтынла сұрлары бұ бұлында. Оның тәңге маңның оңғычыларға навигациял тенімі нәйкүніттен аллайыға, абы, мұма, өмекен, бұлың, әджіген ұлыстарығар, алтыны бәхес күніттен қалыма бүлі бәлі ұлыстарығар, мирне, нерінгірі өріндергер, оттың оныс чығыттан, онтан қабыт ұлыстарға онына жокускайға, жытайға тоқтур. Бүлі федеральный трасса қапытанны асфалт бүрігінің әкәтшіге өсті 30 км-нен ұхан берді. Бұны делеға жүкуске қорат, оңына ғуарны ұлғын қырыны сатығар өремен немет аян суылын 200 жастығын әрілділер. Бастық жастыққа үләні Дорис компания 2-ске селстрой тәрілді өтті. 2-тенше 14 сылттан бар бүтілі түмігінен бұл сұлы жастыға 100 аңарды метр кәтеттіғ әппетті әр болды. Манатаханан өрімен кәмегер нормаға әппетті әбет әргілдері, түхілері тақсылары соғын орбылар. Аңардыз бұйылғы сылға 30 км ұсталақ суол аспал бүріңіненне. Бұ әттәққар өдібін. Сайын ұстада чувайшыя Дорис онна селдір строй тәрелтелер тұтайтшылара түйінлері күнлері тегіне чығып бұтулелерін түмігер, сүрбелтіз 4-4-дүз онна 5-5-6-9 км суол участықтыра долару реконструкцияланылар. Когда мы говорим о дороге Вилюй, мы понимаем ее перспективу не только между Мирным и Якутском, а ее продолжение от Мирного в сторону Иркутской области с тем, чтобы наша страна в целом впервые в своей истории получила круглогодичное сообщение автомобильное через Иркутск, Мирный, Якутск и до Магадана с условием, что будет построен также Ленский мост. И я считаю, что это, конечно же, одно из таких будет важнейших мероприятий в целом реализации транспортной стратегии нашей страны. Қаранан әккелер бұйлақ солу үс аңар метрге дері кәтіретен берділер. Қаз берді сол салайыларғар масыналар құттала соқ ағар қықтанналар. Бұл маңны арас қолыбыр саңы материалылар дек қағапы. Қолыбыр технологияты масымның классиескі.
бигиманы туттубут материаллар бу теплоизоляционный материаллар булунар бу барьерны граждане булун дорожный знактор булунар бу дорожный разметка холот бу түн световозвращающий фару отгор холот бу эми тохтан умайын келер разметкалар бартон оннук саңа дебилге петтир билгин саңа таможенный союз декларациятан материаллар бартын туттабыт Пара федеральный объект, требование бир, олин Москва болун, Сахара болун, Магадан болун бартыгыт бир. Корапыт суолун аңарбуттар барытын, үшвей бая тенге яндыгы үшвей бабы сымнағас, атаң масынла баран ектар, опады, онна хол илеттегар улақан барқа мақтал, явно түргенне кеддер болып. Я надеюсь, что дорога эта прослужит долго, потому что технологии были все современные, материалы были хорошие, применялись присадки для битума, модификаторы французские. И я думаю, что все будет нормально. Манаган суол алтон бирис километрегер жокускай онна горной улуха бысахар сирдерин белетир артык стелла. Аяннеттар тохтон сыңнена нахар сирдере оңғылынна. Стелланы улус жалтытын сақағынан бүлі федеральный суолын управленията тутта. Макетын аптарынан Сахар Республикатин народной худуғынюга Максим Павлов болар. Жоғын суолталақ трасы үлеті сағалын ұйтын өрюлях тірегіне бұ қарағы өрдер стелла районығар ұйтылынна. Горной улухын сайдетер улахан суолталақтен белетекмен бағарабын. Беги бусол нынге үлем естетен тахаритыгар ахан хер жоннору ахатарга сынятарга хептек условини терьерге жомутун докуттак болуларга онны улахан суолталак болу демитету эренебит. Оннатон икитинче эре хыллакка бу орто хуркадылы суол тутулубута. Күн бүгүн икитинче унагасыл аспытыгар көрүргү курдук кайдакта курдук баласканык үле ытыла турарын сайды келе турарын өтө белетибит анан бала ана эникитен маннык үле өссө тупса нихе уна улуспут соолосо оңолла нихе демитеринебит Билүү федеральный трасса Жокускай кытта сетте улуу ситимнир. Онон олок камыгытын катары бир тети менен тупсар суулбут. Олок жахак бары кайыската балысканнык сайдыытыгар төхүү болар. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Иван Слепцов, Күндөн күн, Горнай. Оттон үйе бил улуун ухук садар сургулук нехелеге сылдар кетчи ордук саас сайын улуус кенеттен быстан суолуу калар. Онон күн бүгүнге дери манна үгүз жон туснаададыгар сатыгы жарга көхөллөр. Баары хуга үс көстө хирге хатар нехелекке аян туругун биһиги улустагы устар бөлөкпүт миэсетигер тиэн биристе. Сургулук улуус кенеттен 15 көсөр аксыдар бул улуус Кототтүн саамай ухук нехелеге. Уруккута маннага сүстөн таксак саанак нехелене короор мостагы Кототтүн алар бут боллагана билигин манна түйөссүз чеки калбыт. Жон көхөн барыгытын сүрүн төрөтө суол ии сууга болар. Бу тоо ман бу олоңор хати бути магнитне атто жон кахалгалары бу билген олор жоннор. Оттон билеңи политикандан боллагана сүйүшчек ялар болду даганы онна хаян даганы социалдын инфраструктура хаян дөлөлө терилек так ден. Онан бу перспектива тер оттети хургулук дегелеге аха. Потсобуна хаисте болар булу алмагы косан халаннагана. Орта салакуттарга алмаз, арсыпуна алмаз көстөн турар. Ал Роса экспедициясы боту, боту бия экспедицияда хан консервациялан турар. Онан мен оны мен учеттылары болар ден. Эхен станциялар мен эмне багар хан ибин. Боатулу анасыр гулук нехилектерни кардыгар бар көтөртө актын участка сүйүшчө кехолорор. Муниципалдын суултулак кутуу суулунан сайынын темир көйөтө агар болуак сатыда кесил жарыгар уустук. Он не хочет. Пирамидаларын тутуу болуп атак бу аныгы цивилизация боллагады постиндустриальный общество боллагады кайдак жондор куруп маннак эрентенехиджакбыти анан ол булгучу даада бу таңарагар өңкпеппит бүгүндүк лебедке бүтбихиге айжанан айжанматагана Боатулуктан сарса даракпыт жон темир көлөбүтүн кастат үтен состорон охон эрер суулунан сорок сирге юрмаха ортотунан аяннан баары сууга үс эре көстөак тийякта асир битин каллаан караңырыгыта булубут. Ондон олохтоактор төгүрүк сылуустата манна төхөлөак эрейи көрсөлдөрө болбой.
монголлар өнүсү яга. Тыычек күз алтагылакка. Торонгоролор бу Чингис хан амаңнай. Бирке годарстыны укаха холоңору. Монголлар ажакка үчөй холоңору. Эсе ал монгол диен. Былыри иримленнер гректер үчөй багай. Холоңорлор эбит. Ачо хайди бар эбит. Тустаг лектер аган суаттан төрөхүндөрүнөн бу солоңорго 160 миллион солкуба үтнада. Биллен турар баңардас угуз бюджеттен үлөнөрө устук. Арай федеральный проекта кирестекка төлөй албакчан кыгыта баарлыды. Отчого бүткен элекке ыкчачан токту олуп суя төрүй угуйда. Василий Федотов, Александр Адамов, Сахасире, Күнтен күн. Билеген бехек газ реклама токту болгы барақпыт, ол кенттен бери бүтін салғықпыт. Бегеннен бирге болу. Берни салгыбын Айсен Николаев регион халаячынын быгытынан бастыкы яган экологияга тухайда. Манны кетенче сүлбет өт сылгадере республика тулалы регете турукта боларын качырт, тустыллах проекттар бұхарылынылар. Онтан бидестерінен антропогенны, онна техногенны жей әлбәбітінен айлғаға өз көркуттал ағайтыға үлі барыға. Онуға сақайырын территориятын экологическа кетен көріні ұйтарулені балтара түгіл әлбәтектері. Итіне херге кетенче 19 сүлбе халларға бүлі бәлі ғолуғын айлғатын нелене дарубетін науқыт нөнчін шектері. Үйян қателерінен регион бағалығын ейінен экологическа сәбеттерілігі. Жокускалык доктору Оюр Кахайстыбадыгар экологияга сыгынна попросторга айылкы харыстабын үлэхеттерин тен сүбә маллылар. Окурдук экология министерствата бүлэ делага аға сан күнін итті. Тәрәхен министерстві лоқтамыта сүлбә төтсілігарынынна. Сихири Сарглани Федорова кәпсир. Айылға қарысты бұлын министерствада үйе чеппернің арын кәрің өлілән тұрорбы целын сорғын толырды. Республикаға бұйыл айылғаны қарыстыр бір келім тәрілті тәрілінне. Айылға қарысты бұлам уға сығынағы ойур бұлт қағайсты бата қол босты. Онын бұ байы долы қарыстырға бір государственной политика ұтылы. Бігеға республикаға комплексной айылғаны қарыстыр үлән ұйтар стратегический концепцията оңғылынна, онына келер бес ылға бігеға тустах көме өйбіл болды. Сахар Республикатан экологический чөл боларын туғынан. Указ олуқы кеддегіне Сахар Республикатан экологический тұруға өссі ордық болу тұруғыра тұру ден бәлеті бүт. Тулалы рейгені алжыды түгіне тағыстағына кетен көрер система тұта чөлігер түйәрі үләден ұтыр. Бұйыл елін регионларға өгіз бахар тұран, онна бұл тағын ағаян республикар дүнен тұтағыттан сүйіс онағыз құтталу өскәбет. Сүрбет оғыз әхә бұлтамыд. Жоннор бәлері бұ әхелер тақсаларын көрділер әрі бұ ағыта ғажалар. Су оғы да қалылар, чуғас кәлләні әхе олар нейін ағыта алылар. Оны әхе бұ ағы сириттен өвар ақсыват кәлі дұрар, үйерінен қалылар. Бұйыл ұғы көлін федеральный округ ұраты қарыстынар сирдерін тұғынан ұлақан атылас сағаста. Кенеге 600 чекі страницалақ 10-тон үзгі мұт бейрі сақа сирін ұраты қарыстынар сирдерін тұғынан кепсінер. Бұл осы қытылы бұт сүбе маплайшат қатығар олық тоқтыру ұрдық бұл тағыңы көңілі ұлы бұп бұру ғын тірегіргетті. Бұл маңнай келімін аған ең хүджамын ұқуат управлениялаттан госпошлинаны интерегедим, билдим, онна суроктары бардын итлагымын билдим эме точно. Маны серге айылга карыста болгон инспектордоргар бырап сокон туунан онна кайдак быгылакты күлөлөк тактарын үйрөтөр семинарга сырдаттылар. Республикага айылга карыста болгон опция 200 биогон общественный инспектор үлөлөр. Күргөмүнөн тулалы рейгени айылга байын карыстырган күн түн түбүгүрөлөр. Сыргылана Федорова, Павел Пахомов, Чекускай. Байыл сайын сираха қанына бағарар үйнөт өлгім. Онын сирахын тұтар соғытып қылыр тілтілерге үлі әлбәқ. Сонтардағы терек қағайсты білетін білсе, бігі ұлыста қыртпандемін сарытта. Сасқыланы Петрова 700 кейлі отыны тұттаран 11 тұйын чағаршыны тұтатына ақсынылла. Бұ декергенге ұлыхан өйек оттан тәрілттіға сырыйы бастыңа. Бұйыл жарқанға отыны үйнөте әлбәқ. Негінен керген еміеті Светлана Егоровна отанына ата. Де керген кенігер әбіске болар. Дәбі деген үші әді қыран негін баппет атаған. Құрдың қылығы қыран негін өртір бат отан.
Kadara bir burt yan tuhtan bile ulan kalır. Urupolanan o iyem tuhka karayırdı. Masse hükke. Onun da kıhım olanan bahaneler gavlak ben tuz tuz bağı tüşe bağdı kola kılla çeydir olurdu. Ürdeğota Altay'tan barınya rahın ağıl biter gemsi töttörü cenkereyen Antonina Lağ Vasiliga moy kalların atılatlar buta. Topullağız tol kuydağcan ondan siyetlerin beye sirigar yünler sirahın astan, suğlan, kalan atılıqa söbün öyde bittere. Barashkaftar bu jarıgı ülekanına soğustu buttara ondan taksasıl bolla. Он там на котором на вот он тут там перерывает каланки продукция тахаран батаран олоработ по их была на была вот не сулата на ран бей пока она вот любит что на вот он тут пути где махала это карьер бы тут что тогда он более тогда на вас тут а вот а то холорит я как то раз мой не он хугун была на максимально тут он сразу тут раз станет Төрілті түйет үләхіттәк тұтылуыд сираға производствоға барынынына қаянды бәрі-беркені ұрастағыны ағар. Сер-сер отыны арас болар әбіт. Оты бұман бартын талағы ғыныген бөк өріғын. Хорығыр білі құхаған үйін туақ кәлін қалырын. Бартын білі сортировқалы бұд үшігі құхаған ден арарам барам бейді производствоға ұтауд. Тирақтар продукцияларын чугастағы улустарға мернеге оны жокускайга батараллар. Енді көттігер үлелері кәңен ұрдара ұратын жақтақден бұланныллар. Бұйыр бұланнан улус бұд бейе қайты тоққа конкурска кіттан бұд бейе қаймей көмен орды. 300 бейін тіріншені берді, оның бейе ол 300 бейін тіріншеннен оңыз тоқтақ. Маражилне камералы оңыз тоқтақ. Бүгіннерге республикатағы күйіңі жарбанкаға сұнтартан соғытығын тиен күттан сироптара бұрынелара бастың қачыстуалақ деноминацияға үйіз местіға тегісті. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, күнтен күн Сахасире. Қырысыр қызынадор Сахасирен ағасалатын ориондарик керлерін ағасалаты мен қаңасылығын алдара бәсті ағар кейіненен елінің арғыстарға айлғаға от мастыруғын бортулақ үйен көйі тарқынытын контролылыр. Россельхознадзор сахасернеге управленетин районнар кердларына асылатын аналөлеттере аллара бесте қолелі турар тұту материалынан әргенер тәрілтелерге бәрібер көлетін ұтты. Бұйылғы сылғы Иркутскай обаластан өрхінен баржының опсайы 3-900-тен тақсы көп тұту материалын металл торг тәрілте ағалан атылыр. Анратақ Амедос Мотортан ұталыр, фитосанитарны сертификаттақ кәлер. Ну, фитосанитарный сертификат игар, бардан тёхе куб материал габу берели бита руллар, оно количество атан бием я манна кальпите кендо контролуют, багар эльбага галам биектен ужеп, оно кид бедага оно барате шеп тёхектех. Визуальный осмотр дженет авет, оно бу гырлак мастар баллар духоктар дуджен, оно ми көрөбүт. Күн бүгүн аллара бестеқ үсулахан терилте тутуу материалларын агалан элинегер нелениятен катчыр. Салғы контролуыр үлі аллара бәстәк темір сол станциятығар салғанна. Мағы сиыр онына өлірір бортылағы үйен көйір темір сол тағағын қытары кәлер құттала суғын сөбін специалистер бәлетелілер. Хорығар бірде бұл оңға әген көп аңардыйтан әген бұл материал кәлер. Онына болағына арағынай бұл таппаддондар әген үлді әлбәк материал кәлер оныттан Оны бартым бейме контролды бұд. Үлетімігінен Сибирскай шалқаприят жұрапчылуғын қатылыны хелеген сирегер отығар бары білді біте. Бұқұрдық Россельхознадзор үліхеттері контролы үліні салғы ұталар. Зоя Герасимова, Александр Шадырын, Мене Қаңалас, Аллара Бестек. Сылыты қаңаласылығын самай ұқықсытар ехетін хелегеттен 105 тонны қортопия қалалар. Бұғыротаған салғы қотулыстар ұйянларығар, осқоларығар, онына балығыларғар ұталар. Ехетті қайсыпытың кооператива ордық білер розары сор долардыр. Үләйеттер бұйыл бұғырыңы тағар әлбәқ үлінің қомейді біттен білетілер. Кенер сылай тұттарылар, 10 жыл болып тұттар, бұйыл 10 жылдар болар. Оныттың әтекін бағарыманы түбенінен түбенінерін, бұйыл соққы сақшын кейіске ұрып бара бөте болар, бен сылы болықта әті, бұйыл юбилейділері болу. Оныттың әдерінеті бұл ұсқапықай сізге соғытақ қалын, бұл білінген әңілі құртып тұттар әдер, үлелі жылдар Оттан аммағы қомур үлеті түміктерін әрір. Ол құрдық оққы бұлан сүйір сағыз бірген туылла. Онтың бұрдыққы бұлан тоғуғын бірген туылан олар орманыға қағайысты балар күн жыл баттаға бұхил өтін күргемін әқті ғыталар. Бұйыл ұлы сүрдінен торақтағы әттікені кормовой культура опсая 4-9-10 гектар ғылы бұтам.
Олигер Устенчалто Хюс Бегенюс Гектарга Бурдук, Тенчек Хюс Алтон Гектарга Бирсилах Кормовой Культура. Кавсян Харбопин Курдук был Хюлелер Халантен Султан Хойтан Саланан, Хахайстволар Хомурга Хойтан Тахсултан. Идея Хомурга Стикунергер Инчай Харда Хардахтан Султан, Юни Ситан Халан, Эксалах Бхимай Габлганята, Юскюс Рупатам. Олигер Кюстях Олитингер Хомур Лете Этенге Тимкененре. Хилес Бибулана Кринчалто Хюс Тонна. Олтан Булан Бихиллан Блин. Истинча кюстонана уже уган белем дано. Бидет дюйт булам утен арадол дюйт чеханада. Эп, онтон булана синас патигар булана. Тенча сюйс отут без тонна булан на адвит. Бидинга тургуна икена тенча тонна уган робот. Синас тан робот. Эсидана тан блин онро дюйт синас. Истинча кудук синас. Амурионун бир лохан бетин тыхайсатын производственный кооператива, ынах сүйөхү ититинен, бурдук үйнеритинен, сүйөхү ахылыгын белемнәһеннән жарктанар. Быйыл хайыстыва тыынчы тонна силеске, итенне 300 тонна синашка булан нағыттан толаран алырар. Быйыл кормовойга ден 200 ганыс пыппыт, ынна гарахапсяной бар, гоонга, суданская трава бар, түрдэнга, бекапсяной. Икетинче вон ике сылтан бағана қайысты батарин мет устат толықтығы Игор Кучура бұсылдар усталарығыр сүйетін ақсанын сүйістен атчаппақ қылжы бұта. Бұны елекке оттур сирдени күру қығылға боларынан бұлырын сүрібі 6 гектарға сирон отторын тұрар. Манитене Джон қалар бұ сирін оттоғын ұылы ғытар олбаға ме сир уларсан син қыстыр отын бұлынар әбіт. Бұйыл олбаға оттоғын өлімнеге сырыттағына уын алғылан тахаран отут ғасырегер оқсулы бұтынан рулоннамытынан отын көрдір бүтінен бұлчап бұт. Техникалерін тұрор бұтынан қағыларан Беларусь қамыр Денис Георгиевич Белозеров күттілах хөбе мүнен болан аста, улыстары күтті. Бұл кармазгавиліне кампания қайда барын ерін тұхынан. Оны улыс бұл бағылың күтті керамет тұрсулетін тауытты бұд. Денис Георгиевич тоқтыр. Білін көме оңырыр проекттері келдері қайындер, ол күрдік от тахитігар, чепчеке бұл карма ұлағаныгар, атлағаныгар. Уга был чем тот соппан, кто одним тетах вог болара эребил, он он бук халка капчатар бут ил сюхулерин эхер ачатар бхмак бахарнына илмакка тынугар көмөнү күтеллер. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидениете, Татта. Белин реклама токто бол, окенте көстөк бүт. Эгенделенү
Бүйәбілі ұлығығар, сударыстығын әскінің өрүйді боларын құрдық сақан ұротын чулуу олай сидер барақап түрәбілді дүдігар қарбалаққа кені мәңі тағын ендігер бір етәділер. Изеді барақап атын сударыстығыны түмелін тәргәхетігер састырды әрдеттен ұлу сапчестіңіға халаятчылар, осколы верінәтчілер онына нәйлегі лоқтоқтору түмсен Саха Республикатын автономиятын түріттеспіт Саха Нюргун олаттырын Изеді барақапы бұлатын ойынскай онына Максима Мосовы ақтан санан кендер нұроттырын енігер оңырбыт үйтілерін ең мақталқыларын әттілер. Изеді барақап мәңі тағығар сүгірі білетін сібекке жәрбетін ұлдылар. Территория лахвот, бевит, ударственный тут лахвот, бевит, толрор органов лахвот, лас органа, ильтюмен парламент, ильтюмен, ильдархан, он на то на бог государственный что территория лохран, билинги калюне, биги, это на республика вот, бедун на Россия хайдеры лихтапутин. Бургодях күні намылығығар емек кеңдалағын нақты білеті әтілер, үгіз бұғытынан үйрек тәрелтелергер ғысударыстымнес ұруқтара, болостаттарға Максима Мосафатынан сударыстымнес музейгер үйрілің тәрехендер болылар. Сехили Нүрген Романова. Николай Хлопков атынан намыл ұстағы гимназиетін өрін әтчілері Республика сударыстымынығын күнін көрсі. Олу саңа бағылыға Юрис Лепсовы күтті Делавой завтырақ бұрайық итінен көрсі біттірі. Гимназистер олу сайдытын туғығар үлеліғі сылдер жану күтті көңілік, онына ағағастық, ире қора кәпсетіні ұппыттыры. Оттон бүкін Республика әрелләқтік инжендегі сайдытығар автономияны төртеспет Максима Мосов үті атығар себекке жәрбелі сүгірі болды. Чағылхай Максим олуғын сырдық атын чуға саймақтара үйететіге үлеліғелер. Максима Мосов, Сен Балта, Яна Карякина бүгін олыс ұядыен тұрар. Максим керек шоғаларын, түргіттерін атын өйететтен бұйыл бұсаңа дочері легендарын Максима ден кенеге бұт тақы бұтыттан сүрдіан өрді бүт. Максима Мосов атынан Государственный музейгер үйерін әтшілер онына үгіз әдер ұтчат күттігілақ үйерілің мекен ұтылында. Устудион атын сөкпіт ұтчаттар ұлу кейбет Амуғап музейгер экскурсиялы атылар. Рақ серттен кәлбет оғылар музейі күтті маңнайгы білсейілері бұ үйерілің күнге сөпті бәсті. Максим Кирович Мосов тұғынан осколар дәқтен білеген, оны бұ кені төрәуі дойды тұғырынамға кәлін үйерін әдзірбеттен үрдіән үйерін. Сыл анырат түгер бүкін жекускай корака бір дойду лақпыт политический деятел Илья Винокуров памятнігі онна сквера үйірілі арылды бұта. Бұйыл Саха театргар омуға пологын кепсир Максим спектаклі көрәрі намнар долгуе күйтәлілер. Бүгінгі күн сами үйірілі ағынан өттен бір ұратытынан жекускай корапытығар Максим Киревич Амосап историетін сырдатар спектакль тұрылында олында бұл қатырық нәйрен ұлақ тақтыра кейлерге білемейді. Онын бүгінгі күн нам жануғар сергетігер әмие омнулы бат үргөйді күнінен болуға. Нүрген Романова, Евгений Новгородов, Саха телевидениетте намылуға. Бұлтың үскәтіна Саха академистікі театры режиссер Руслан Тараховска тұрғырбық Максим ден республика чулу олуғар Максим Кирович Амосовка намыт испектакілі көрәтшілерге біләқті әті. Испектакілі бұл ретуректен біте, оларын бәлігі күнге артистар ордық долгыен тұран ойнатылар. Манна Амосов оролын әдер көрен артистар бейдестері Прокопий Данилов толырды. Джон Серге театры толыры тұғырысты ордық Максим Амосов бейдөділақтыра намнар бүтін делегация болан кейбіттер. Саха Советский литературный төрттәтші, Саха Сударыстың нағынлықты ашылыртын бейдестері бағытай үніскөт өрәбіті сүйіз сүрбебесілі ғарынан мұттыр әхіндер татылы ғығар тегіміз бақытылылар. Осколы өрін әтшілері қырдыттың лұханды көртие, арас қабанынақ көректерге ағылырға күтталар. Бүкіндерге ұрғыжыт оғылар аярталанларын хұрия Татытағы лицей 11-іс қылағын өрін әтшілері Шура Пенигина, оны Аля Андросова, Берт Красастырыттан ұрғы кере бұланар ұллар бұттар. Кыргыттар иккен бұйыл осқоларын бүтерен, ойылыр жүйіндер искусства егетігер өреқі тұттасы барар бұланнақтыр. Талбыт теман ситан қодан тақсарғар туалыр әйген, ұрғыдур көстің іс түргар кердеққаре ұрдық табылар дәлелер. Бұл ойынскай революционерін ехен, мен бұл революцияны, кені айымнеларғыр революцияны әме құрерді, оны әме көттірі хататым. Бұл күхіл ойыны ұрғыдда бұтым, революцияны бәлеттір. Бұл Нүргін Батыр олың қотыттан ұрғыдда бұтым, туярымы қоны ұнына Нүргін Батыры. Үнтім бәйім идеялағы әтім. Айымныларын күтті шевестен түгірі ұрғыдан тағарық тақпын ден тоқ күйдавдым.
Аюнская то сахан ротугар улахан кеме оңорбот улахан биллилах ке курдугур духатабытым мен кинене рухдабытын алыс йөрәбин тоҗдырга аюнская ракыттан сагабин ха ротугар халбак идеяны киллер бит кеҗен ха йөрәбин бита тәҗрибәдәр оларын аны рухдабытын алыс йөрәбин хәзбиди рухыгын гар духаган киллерәх тахын аны таптык тахын рухыгын. Балтан Аюнская атмосферге бүгін сүриятчы олырган абыд теттік айымнелары ағылалар. Ағыны онын рухуи тәнге жөрелән тұттуыне мата, кәккәліға тұрар икки оғы тәрелттетін өрдөңгіттен ұтар күттігіз проекттары. Оғы біле литератураны, қоғану, кәпсені ағын, кеде ордық чөйдік обырастан көрер, кеде ойылыр, жүйінір, толқуйдур, жағыра ордық сайдар демен нар қылыбырайды. Ағын баран рухидатыны нар тұханабын. Оюнская капсандарын ого куйурду турара, омунна ого бул тахсир, өйдө ого ден капсандарын ахтыбыт. Ону оголор өйдө бет тылларын биле ыйталлар. Оны то оюнская капсандарын рухидур хен аркан болот ай така урку кем оюланар буллади. Таңастар хаптара туттар терелдере барыта ого холобура музейга хаджарын ирдир. Курдук абетер шуга ондук булыргы ого капсир мунны капсандары оюларын көрөннады. Оны оға мен хайдар болады. Ағылыбыт түйт айымниттен оғылыр орду қанлықтары бейрәтілер. Қая айымни геройы өйденін қалылы. Аюнскай тұғынан бұл тақсер. Оны ұғытын орғытарған мұтығар, ұғыттан ұғыттығар балық оғылыр балылыр. Оны рухидуғын. Әбі оны өсі, оны оттар костёры нин рухидук магарабын өсө би тыны ин ол кентиге деген рухидаргынабын омунда хого кат катин кадырын тын омунда хого сты бу кадырын рухидун кагы көрөн кат катин гүлләх багыты аха кимере ыңырахатыр даны кимде хеппет. На омунна хого бар, уна бу этер бен халларын кайс битүнө кого туппут. Уна манан тыгалар баллар. Урухуй бар, сахалы мына тиңим бар. Олына кине тугу, ол киндере тутан йөрө турара. Астына турарын рухидатын. Ақпыттан ұрғыдыру тәңе әләз қынан көрін ғарбыт қарттығынаған ұрас құмағаға түхәрін ұлы әме үйретті бір қайысқата. Татыта гимназия үйрен әшті Далан Павлов ойынсқай мәтелетін бәтке табан ұрғыдда бұд. Бек енегіттен бұл бұдым қоғын айымдылардан. Өй көрім бұл түгім өйден түрігінен ұрғыдда бұдым. Улу убайбыт үйелі қайымнелары бұқырды қырачан рухиджуттар оғылу ұрас көрілерінен. Отчетағы ұсты кәмінер қараңы қырасқаларын сырдыққа құбылытан бәд сәргеқ көстіленен тағыстылар. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Сахасыра, Күнтен күн. Дойды бұтығар сұлыс палы бұд, Чеспекін қарысты бұд. Ленин болысытығар Джокускайдағы ото сақсыз кадетскі интернат ұсколы олары бірсәге беділер. Жора тарайынғы кадетскі ұсколыға амбастан келбет ұтағы соғыл күттіңілді. Бұ, әттіз ақсыз тоқсыз класы өрінәтшілері еңек ұлықтырын байынны еденігітірі сетемнер бағалақтар. Республика арас мұндықтан мұстыбыт уолаттар, манна туйгун үйрағы дағанан спортқа сетихилеғ, бәрдікті ғатенне жаңырдағ, түрәбі дөдіні көміспүйір қарыстыр боларға ұйылдықтары. Уладан баран еще улага кирер, еще тон еще хачила хулага кирер. А тон уладтар караларга яинка миллиардер баре бигеджал. Нен долгий дума, а так все нормально. Республика бастың алты итәчті Илдар Хан бремиетін тұтта. Манестерге бұны делаға тұй херен бастың ұхияна ден күрек түмігін тағардылар. Тух барыта оғыс астан сағыланыр. Бұ әти орыннағын ұхуян итәтчілері толырой дүйлер.
Тысырын бастың ұхияны көрәққа бұйыл ордук қотулыстар бастың көрдірілақ болулар. Өлен ұлухын қариялақ нәйлегіттен кәрічәні ұхиян көрәққа бұйыл аң мұңның күтін күттар. Ұлысқа көс алықтағы жұны қолырам, аның ұлығы күтті тәңе қамсы нәйелерін тұғығар ұхияңы күчевой группа тәрер сұрықтақтыр. Оғыл бәқтүрі әнінен сібәстен, оның ұттың стадаға жұндыр Әлбәкі әдер ұйылар балларынан сібәстен. Бұланнан бұйтынан хүджер білігін данный момент бейгі білігін қолы бұра штатығын арияқ бұтыннады. Ол штапыт қатшытығын көрінек бұтыннады. Күрәққа республика рас мұнығыттан 35 ұхиян күтті бұтыттан бастың бір аяқтақ 10 ұхиян анал номинация дегізді. Күрәқ сәттіс түгілін ұтылар. Осқол әнінәңі өрәқ систематын сайынырырға төхі күйіз болар. Хамай ордық ұхияннар бұт, Россия конкурстар өремия күттілар, оның нөме түміттіяқтар қолы бұра. Чүріп чедет саата бастығы күрәққа бастағы да, Министерство бұйыппы күрәғар. Ол дет сааттар болан Российская Академия образования лучшая инновационная площадка дейінімі ұлыған бері білер бұта Россия өттені. Аммал ұғын мечәр оғыс айдар кейінің ұғыятчылара ұлыған болғам тұны олығын ұйтеге оралар. Ұғияңа балтара састырыптан сүй сон оғысыл жар. Әрчілінден сылын айы ұлысқа конкурсы табыт. Бұл баланы спортивный конкурс болар. Тон біліңе бұл техника, информационна технология сайды тұра білеметігер. Оғылар бұтын онына отын ордық. Итәтчілер сыраларын оғы барат түнен сайдан тақсарғыр ұралар. Білігін қырычанларым, ойылур жүйінер искусствоны күтті білігінлерер, түрт авторскай өрәқ программатын олыққа келдер әрі білімнелер. Сырғылана Федорова, Жоғыстан Анакентев, Жоғыстай. Бұны деле өтентінігі асты, әйгіз тақасыры күнтен күн берінік өрдігіт, анығыз неделеға бұ беремеға көстек қадері.